Hello there, this is Salim speaking. In this video, we're going to learn some verbs in Swahili. So let's get started. Kuwa na, to have. Kuwa na, to have. Nina kitabu cha Kiswahili. I have a Swahili book. Nina kitabu cha Kiswahili. Nina kitabu cha Kiswahili. I have a Swahili book. Kuwa, to be. Kuwa, to be. Kuwa. Mimi ni daktari. I'm a doctor. Mimi ni daktari. Mimi ni daktari. I'm a doctor. Kucheka, to laugh. Kucheka, to laugh. Kwa nini unacheka? Why are you laughing? Kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka? Why are you laughing? Kuishi, to live. Kuishi, to live. Unaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Where do you live? Kupika, to cook. Kupika, to cook. Kupika. Unapika nini? What are you cooking? Unapika nini? Unapika nini? What are you cooking? Kusafiri, to travel. Kusafiri. Kusafiri, to travel. Kesho ninasafiri. I am traveling tomorrow. Kesho ninasafiri. Kesho ninasafiri. I am traveling tomorrow. Kusoma, to read or to study. Kusoma. Kusoma. Nyamaza, niko nasoma. Silent, I am reading. Or silent, I am studying. Nyamaza, niko nasoma. Nyamaza, niko nasoma. Nyamaza also means keep quiet. There's another way of saying silent, that is kimya, silent. Kula, to eat. Kula, to eat. Unataka kula nini? Unataka kula nini? What do you want to eat? Unataka kula nini? What do you want to eat? Kutembea, to walk. Kutembea, to walk. Twende tukatembea. Let's go for a walk. Twende tukatembee. Twende tukatembee. Let's go for a walk. Kukimbia, to run. Kukimbia, to run. Kukimbia. Nimechoka, siwezi kukimbia. I'm tired. I cannot run. Nimechoka, siwezi kukimbia. I am tired. I cannot run. Kufa, to die. Kufa, to die. Nani haogopi kufa? Who is not afraid to die? Nani haogopi kufa? Who is not afraid to die? Kununua, to buy. Kununua, to buy. Naenda sokoni kununua matunda. Naenda sokoni kununua matunda. I'm going to the market to buy some fruits.
naenda sokoni kununua matunda. Naenda sokoni kununua matunda. Kulia, to cry. Kulia, to cry. Acha kulia, stop crying. Acha kulia, stop crying. Kuuza, kuuza, to sell. Nataka kuuza gari langu. I want to sell my car. Nataka kuuza gari langu. I want to sell my car. Kuandika, to write. Kuandika, to write. Siwezi kuandika Kichina. I can't write in Chinese. Siwezi kuandika Kichina. I can't write in Chinese. Kuchora, to draw. Kuchora, to draw. Naweza kuchora vizuri sana. I can draw very well. Naweza kuchora vizuri sana. Naweza kuchora vizuri sana. I can draw very well. Kupiga, to beat or to hit. Usipoacha nitakupiga. If you won't stop, I will hit you. Usipoacha nitakupiga. If you won't stop, I will hit you. Kuuliza, to ask. Kuuliza, to ask. Samahani, naweza kuuliza. Excuse me, can I ask? Samahani, naweza kuuliza. Excuse me, can I ask? Kueleza, to explain. Kueleza, to explain. Unaweza kuelezea vizuri. Can you explain properly? Unaweza kuelezea vizuri. Can you explain properly? Kusahau, to forget. Kusahau, to forget. Nimesahau kufunga mlango. I forgot to close the door. Nimesahau kufunga mlango. Nimesahau kufunga mlango. I forgot to close the door. Kukumbuka, to remember. Kukumbuka. Kukumbuka, to remember. Ukifika nyumbani, kumbuka kunipigia simu. When you get home, remember to give me a call. Ukifika nyumbani, kumbuka kunipigia simu. Ukifika nyumbani, kumbuka kunipigia simu. When you get home, remember to give me a call. Kuota, to dream. Kuota, to dream. Jana usiku nimeota ndoto mbaya. I had a bad dream last night. Jana usiku nimeota ndoto mbaya. I had a bad dream last night. Kukodisha, to rent. Kukodisha, to rent. Nataka kukodisha gari. I want to rent a car. Nataka kukodisha gari. Nataka kukodisha gari. I want to rent a car. Kunywa, to drink. Kunywa. Kunywa, to drink. Nataka kunywa maji. I want to drink water. Nataka kunywa maji. I want to drink water. Kusubiri, to wait. Kusubiri, to wait. Unaweza kusubiri kidogo? Can you wait a little bit?
unaweza kusubiri kidogo? Can you wait a little bit? Thanks for watching. See you in the next video.